militeri ókkole dhoóñr dhoóñr mani zuún asé, úunore beggúnore matai baade bóle, mani añára ziyán hoói yíanoré hók baré yían hoibí de. Yár baára kessú hoi no faribí ar. Ítarattí kemera wala aiccé, bidiyo gorí aiccé, endilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol aái baade. Asór ottór mazé militeri aiccé, arekkán fara bái, añár farar doin uttor dáwottu ekkán Mog fara asé. Yíanor mazé tará asór ottór mazé Moggáre narma goillé, biyáne fozorot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí beggún gom asó bóli, alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja uggúa bicí zoruri, bicí sintar uggúa hóbor ekkán loiyóne uggúa bidiyo bana zadde. Bidiyo uwá bicí bicí share goríba, like gorá no foribó, like or zorurot no, share or zorurot. Kiyólla, ekzone share goillé aró 10 zone sai faribó. Te yían zoruri ói ki no ói, onora bidiyo fúnile hoi faribá. Bidiyo uwá last thík céc foijjonto sai zaiba. Hóbor óilde, ICJ mazé zeggúa niki bisar soler, ICJ Gambiyattí, 12, 13, 14, 15 tarík, sair din foijjonto Gambiyattí aṭṭa baṭṭa ókkol daháiye. Ítara Rohingyare eén goijjé de, militeri eén goijjé de, Thóre eén goijjé de, baade Moge eén goijjé de, Prituye eén goijjé de, hoi baade intin daháiye. Te iya hailla, aiyédde hailla 16 tarík foijjonto loi 18 tarík foijjonto Bormar háin. Bormaye indi Gambiyattí ki ki hoiyé de, ín beggúnore cepa goríbo de. Indi zodi Moge maijjé hoódde óile ítara hoóbo de Moge indila maijjé de no, indila maijjé de, eén hoiyóne ítarare 3 din diyé, ítarare 3 dinor háin diyé. Te hailla ítarar háin. E zoruri de yían no, zoruri hotá óilde, ek lombor hotá óilde, aikká fomma de net no fa, lain no fa. Ziín niki Moge tin goijjé, tin goijjé, ín umma de net nini baba fa. Starlink wifi loiyóne, ettí, Mog bagittí Starlink wifi ókkol kini ainné, zattí tún goittó mone hoó, tattí token loiyóne tún gora foré. Maincóre kinto no de ín. Ín óilde Mog bagir fathi giya goré de, ba sakmar mazé giya goré de. Tún goré de. Zattí tún goittó mone hoó, ére zaiyóne token kiniyóne, 1 gonthá óile 1 gonthá, 2 gonthá óile 2 gonthá, endilla tún gorí fare. Toi aikká fode yían militerir átot asé, aijjó étalla bóli, aikká fore kessú gorí no fare. Aikká fore lain nai, direct fon goillé 10 baror mazé ekbar gólé de. Net hoó de ín nai, internet hoó de ín nai. Te aikká fomma de bóle aijja binna sóore militeri ókkole dhoóñr dhoóñr mani zuún asé, úunore beggúnore matai baade bóle, mani añára ziyán hoói yíanoré hók baré yían hoibí de. Yár baára kessú hoi no faribí ar. Ítarattí kemera wala aiccé, bidiyo gorí aiccé, endilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol aái baade, añárar musolmanor Rohingya koum zeún dhoóñr dhoóñr asé, ítarare matai baade, yómor mazé allur babote hotá hoó forer, eén hoi baade. Mataiyóne ki gorér? Interview ókkol gorér. Tuáñrare eén goijjé né? No goré, eén hoó foribó. Tuáñrare endilla goijjé né? No goré, eén hoó foribó. Ín agottí cíkai di félaiye. Te bidiyo mazé on camera mazé ki gorér? Record gorér. Endilla hóbor aikká fottí hoiyé de, ehón añáre fon goríyóne hoiyé de. Te aññí hamottí aiccí de, duhati goríyóne aññí de uggúa bidiyo banai, báiyaindóre fúnai di félai, aññí decótti aró fúnai di félai. Ítara oinda mikká ekzone ekzone share gorár mazé one ítarar hanot foóñsibi. Eén hoiyóne. Te étalla bicí zoruri, bicí zoruri bái. Te ibá óilde ítarattí hailla hámaka ekka ki gorá forer, ham gorá forer de étalla ítarattí aró juab diya forer de étalla bóli ítara yían ekkán sobut lodde. Étalla sobut lodde. Ín iya goródde no, yar bout agottí goijjé, yar age goijjé. Dhabe me iya loi no, iya loi hono ki no. Ek dhoilla no kiyólla, iya óilde uçí bisar direct soler. Yar agottí goijjíl de ín de bout, bout giya hotá ín, ínore ki gorí fare, cepa gorí fare. Iya óilde bisar soledde mamala hétalla bóli, iya tarattí zoruri óiye, yar bútoror bidiyo loibolla bóli, tarík loiyóne, din tarík loi loibo de ekkuwari ítara. Óur dahái fare fán. Te hétalla ei bidiyo uwá ze báiyainde fúinne, Rohingya ódde óite gile, Musolman ódde óite gile, beggúnottí share gorónnan lazimi, zoruri bóli buzá foribó. Kiyólla, ibá óilde añárar Rohingyar hók, añárar Musolmanore ítara Mog decór mazé ki goródde, zulum goródde hétalla bóli, Musolmanor, beggún Musolman, zedún zedún Musolman asé, beggúnottí hók. Bidiyo uwáre lazimi, zoruri bóli buzíyóne, ar ki bóli buzíyóne share goríba hámaka. Aññí acá gorír onora beggúne share goríba bóli. Te onora beggúnottú zana asé, ICJ mazé case hearing soler, añárar Rohingya case hearing, The Hague or mazé. Te ekkán jinis notice goijjí de yían óilde, age zodi añárar ICJ mazé case hearing solile, añárar manúic ókkol, globally zeçé zeçé asé, beggúnottún abas uçí aitó, beggúne support deháito, even oinno community ttúno non Rohingya ókkoleyó. Te ebaror mazé system beci difference, alag alag lager. Nizam nizam lager. Manúice dur, mane ICJ case or mazé giya strongly stand no dahár, voice raise no gorer. Tóile ek dhoilla mikká saile añára system ore beci eskara gorir fán fán lager. Ziyán niki ultimately añárar zará añáralla etodin mula ham gorí tarare demotivate gore. Toi even toro Gambia dase añárar decor, añárar, sorry, Rohingya community on behalf case an salai nizar. Toi tara foijjonto óito fare demotivate ói zaito fare. Tóile zará victim, añára victim, añárattún zodi fusail no goille, añárare honiki ai fúzi fúzi añáralla kessú no gore. Añára zetokkal mani kiyót así, endilla displace zindigir mazé así, hetokkal añárattú mati za foribó, añárar voice ibare raise gorí za foribó, until añárar hono ekkán añára specific goal or mazé foóñsi foijjonto. Eçé arekkán ciz, añára beggúnottú fúni ICJ kessú gorí di no faribó, ICJ ttu endilla power nai, ICJ r mazé zedún case sole beggún mane eddur strong no, fisottún result zan niyole, victim ókkole eddur ki no fa. Yián sóiyi, ICJ hono añárare direct añárattún lage de yián loi di no faribó. Kintu tura mura impact to ani di faribó. Zodi uggwá manúic somondoror mazé bácer, híballa buli ekkán fúta yó beci acár ummidor ekkán rasta boni táke. Fúta yián dóribolla maincé kucíc gore, manúic híbar jan basaibólla. Tóile añára héndilla sinta gorí aré ICJ re yó añárattún ekkán añárar acár ummidor rasta buli hoi aré añárattún ódode age zendilla strongly añára voice raise goittám, añára support dahaitam zará ham gorer ítarallá. Te añárar ze genocide háiye memories ókkol, yadgari ókkol asé, ínore abar recall goittám. Endilla ekkán añárattún mane situation accíl. Ehónor time or mazé system totally down ói giyé. Yíanolla buli añí onora beggúnore request gorí, añárattún abbaro ICJ mazé case solde time or mazé beggúnottú mati aiyón zoruri buli añí buzir. Tóile eçé ekkán booster di yíanore use gorí fari. Yíanor mazé aró añárar ze recent genocide attempt ókkol asé añárar uore Arkanor mazé soledde, Arkan Army r torfottún inor hotá añára fúañti add gorí fari, take añárar case an aró strong ó. Endilla ekkán narrative boni aiyé, ziyánor mazé Rohingya hoóde íba continuous genocide or mazé asé. Genocide ebbar ói furai no zagói, bar bar ót asé Rohingyar uore. System mane aró strongly añára kene point out gorí fariyum. Yián óilde hás gorí añára zará youth así, educated manúic así, zará social media use gorí, beggúnottún abbaro ekku fúañti Rohingyar voice ore raise gorónnan zoruri buli añí acá gorír, onora endilla zoruri buli buzíyo de raise goríbo buli. Assalamu alaikum.